Mawabwino kwa inu nonse tikulandireni ku program yathu ya kulinji lelo pa 3 December 2025. Mvula ndendi imeneyi anthu pano tukamba pano kalikiliki kumunda mene tukamba pano ena wailesili pambali ali munda kuonetsetsa kuti yayi ndi nyengoyi ndi nthawi zikugwirizana ndi pa ground. Pamene tukamba nkhani imeneyi feteleza naye anthu kumaderako akuti ayamba kupindula kuchokera mu ndondomeko ija ya zipangizo zotsika mtengo ya FSIP. Pano tukamba pano nduna yona za ulimi Honorable Rosa Mbilizi anachititsa msonkhano watu lankhani dzulo mu mzinda wa Lilongwe kukafotokozera kuti kodi pofika pano ndondomeko imeneyi zikuyenda bwanji nanga anthu amene afikiridwa ndi anthu ochuluka motani. Malingana ndi Mbilizi anthu okwana tinene kuti 12% ya amalawi amene akuyenereka kupindula ndi ndondomeko imeneyi pano tukamba pano akuti alandira zipangizozi ndipo 17% ya zipangizo zimene ya zipangizo zimene ameneka kutumiza ndi zimene ndithu atumiza pofika tsiku la lero. Ndi tufuna tikambirane nkhani imeneyi tsiku la lero. Nkhani inanso imene yabwera dzulo ndionena kuti anthu ena ogwira ntchito mboma okwana 3800 anazika okha pamndandanda wa anthu amene akuyenereka kupindula ndi ndondomeko imeneyi. Kodi izi zikutanthauzanji nanga undunawo ukuchitanji? Ife Malawi tiyembekezere zotani? Izi ndi zina zimene tikhale tukambirana program yathu ya lero. Pounikira nkhani imeneyi tikhale ndi nduna yona za ulimi Honorable Rosa Mbilizi mu programuyi, tikhale ndi katswiri pa nkhani za malimidwe komanso monga mwa nthawi zonse sindikhala ndekha mu studio muno. Lero ndi Wanda Msisha ndevu za mwayi. Mwadzuka bwanji? Chomwecho pasi pano kaini mwadzuka bwanji? Ife tadzuka bwino bora tupuma. Basi nkhani yake ndimene masiku nkumapita mwali. Chiyembekezo chimakhala kuti zinthu zikhala bwino ngati ukupuma. There is hope kuti ngakhala utadulidwa koma ngati udakali munthaka basi umaphukaso basi. So there is hope for it. Yeah. Nde umu ndi mmene tikhale tukuchitira mu program yathu ya lero. Osayiwala kuti timakhalanso ndi atolankhani athu osiyanasiyana kuchokeranso madera osiyanasiyana. Tikhale nawonso mpulogalamuyi kuyikapo mlomo pamutu umene tikhale tukambirana tsiku la lero. Potengera zokuti nthawi imakhala ya ntchito Wanda, pano tukamba pano olemekezekawa ali kalikiliki ndi nyengo yake. Nde amakhala ukonzeka nthawi ino ikamati tikolo kafika ku office nde tichite mwansanga nthawi ina yake tiapangatirizi kuti ayi apite azikakonzekera zina ndi zina. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Ifetu tadzukanso bwino. Taona dzulo mukufotokozera ku mtundu wa Malawi kuti pofika lero mwina ndondomeko yopereka zipangizo zotsika mtengo kwa Malawi yayenda motani. Timafuna tiyambe ndi kudziwa kuti kodi as a minister are you impressed ndi mmene zinthu zayendera pakadali pano? Yes, as a minister ndinene kuti I'm very impressed and nditokoze akuondona kuti akugwira ntchito molimbikira ndithu makamaka sanzathu ku Smallholder Fertilizer Development Fund amene wakuchita zinthu zolimbikira kuti aonetsetse kuti fertilizer amene afikire anthu mu nthawi yake. Ndinene mwa chilungamo kuti I'm very impressed indeed. Osalephera mavuto ena ndi ena amene mwankola dzulo.
Chabwino nde timafunano pang'ono chabe kwa Malawi amene analibe mwayi okuti atha kumvetserani dzulo mmene mmachita msonkhano wa Tolankhani pochoka tsiku limene ndondomeko inakhazikitsidwa kufika lero mwina tayenda motani. Kuyambira tsiku limene tinakhazikika kufika lero anthu pafupifupi 12% ya ma beneficiaries athu zalipo 1,100,000. 12% ndi amene alandira and 17% ya fertilizer amene tikuyenera kupereka imene ili 110,000 metric tons yapita ma station athu onse amene tikuyenera kuti tikagulitsire fertilizer otsika mtengoyi. And panopa tikuonetsetsa kuti tiyende ndithu mofulumira paja tinanena kuti tiyamba m'madera omwe mvula imafulumira, madera momwe muli movuta kuti tikafikemo makamaka mvula ikagwa ngati kumatanjira uku kuneno kuchitipa ndi zimenezozo ndi zimene tikupanga panopa. Chabwino munakambaponso nkhani ina yokhudzana ndi anthu amene angoziyika mu ndondomeko imeneyi koma sakuyenereka kupindula ndi ndondomeko imeneyi. Tati fotokozereni zambiri za nkhani imeneyi. Yes, pali nkhani zingapo zokhudza kungoziyikako. Ndinanena kuti pali anthu ogwira ntchito mboma amene apezeka kuti ali mu ndondomeko imeneyi koma sakuyenera kukhalamo. Chifukwa chimene anthu ayenera kudziwa kuti ngati boma tili ndi register ya anthu onse ma civil servants. Nde titayang'ana tikamapanga screening muja tikamapita kukaona register yathu tapeza kuti pafupifupi tuna kuposera pang'ono anthu 3,800 amene ali ogwira ntchito boma apezeka ali mu madera osiyanasiyana atazilemba kuti alandire kapena ndine kuti agule fertilizer otsika mtengo zomwe zili zosayenera. Andiso besides ma civil servants wa pakupezekanso kuti alangizi kama sales clerk mwina nthawi zina mafumo akumapezeka kuti kudera kuja mwina ma beneficiaries alipo 100 mongoyerekeza iwo aja kumapasa anthu aja 80 20 kumakhala ndi ma ID awo anthumba. Nde zimenezozo zinthu zoti zandikhumudwitsa kwambiri ati ngati boma tichitapo kanthu anthu ayembekezere kuti lamulo ligwira ntchito ndithu. Anduna wonder here apart from our Yes, 3,800 amene akuzonjezera inaso nkhani imene munadandaula ndi amene mtengo ndi 10,000 kwa bag la 50 kg koma anthu ena akumafunanso kuti zonjezeredwe zapamwamba. Mwina awa ndi ena mwa mavuto komano kuti mundipase chithunzithunzi mavuto ena onse mbali naso kumazakhala uku kumwina logistics wa mukutani ndithu ndi cholinga chokuti enawa sikuti ndi mavuto kuti angoyamba kumene ndangona ma programs amene wakhala kumakumana ndi mavuto ngati amene wawa mukuyika njira zotani kuti once you have identified them pasakhaleso zimene zikhozana kuchita affect mwina progress ya ndondomeko iyi ndi mmene mwayikira ma tight timelines I must say considering ndi nthawi kuti mukhulupirira kuti by mid December mukhoza kukhala kuti mwamalizisa program imeneyi. Yes, tikuonetsetsa kuti kwenikweni kuti kumaliza kugulitsa fertilizer amene yuyu tikuyembekezera kuti timaliza by second week of January. Monga mukudziwa kuti pali fertilizer wa NPK woyambirira ndi pali wachiwiri wa urea. Tikukhulupirira kuti wa urea madera mwina ndi mwina amene mvula imachedwa timaliza by second week of January. Nde chimene tapanga kumbali yathu ndikuonjezera makampani tili ndi makampani almost 44 ma transporters amene akuchita transport fertilizer amene madera osiyanasiyana and tikukhulupirira kuti nthawi iyi tigwira and monga mukudziwa wanda tinayamba mochedwa makamaka ifeyo aboma la DPP chifukwa ngati nena abwera mu ofesi chama kumapeto kwa September October koma tinayesesa kuti tiyendese ndondomeko zogula fertilizer kuchita register ma beneficiaries zinatitengerabe nthawi ndithu koma tinatsegulira chifukwa tinaona kuti kumene tamaliza fertilizer zipita chifukwa tikuyendera nthawi ani ya fertilizer ndi yanyengo. Ndiyeno ku nkhani ya
zinthu zolakwika zimene zikuchitika. Ifeyo ngati unduna wathu tapereka nambala yoti ndithu anthu azimba mopanda mantha. Nambala imeneyi ndi 3013. Akaimba nambala imeneyi athandizidwa mwachangu. Andipenaso anthu akhoza kumakapereka maripoti yawo kwa atsogoleri akudera kwawoko. Koma nambala imeneyi ndikupempha mtundu wa Malawi kuti igwire ntchito ndithu. Katundu ndi wanu, ndi ndalama zaboma, tiyeni tonse timuteteze kuti oyenera kulandira okhawo alandire. Esa nduna mwina kupitirira pamenepo ma statistics amene mapereka dzulo manena kuti 37,818 metric tons ali kale mdziko muno, ndipo 10,949 ali munjira kuchokera ku Zambia, amene ndi amene ndiyesa kuti boma likugula okha. Then panali iyi imene mafuna ndifunse uyu 62,000 metric ton amene mukufuna kugula kwa anthu ochita business pawo kama private traders, amene ali kuti ali kale mdziko momuna amene imugula kapena ma private traders waso nawonso akuyitanisa kunja potengerabe ma timelines omwe aja, because nkhani imene akhale kumavuta mbuyo mu ndiyo kuti alimi amadandaula kuti nthawi imene auzani ndi a fertilizer amazakhala kuti mbewu zija zasemphana naye, ndi amakhala ngati no impact yake sinaoneke. Mwanenapo yende kuti mwina chifukwa cha masankho chaka chino mwina achita affect niyo term yanu yambirira, but still we have decided ibe kuti tipangibe program imene ti balance bwanji kuti mbewuzi ndi fertilizer sathamangise, particularly uyu 62,000 metric ton wa private traders you. Where is it? Yes, 62,000 metric tons imeneyi tamaliza ma procurement processes and tipanga award ma contracts by end of this week. Oma tisanapanga award ma contracts aja ndinene kuti panopa atatsimikiza kale kuti ma private traders amene wa fertilizer wawo ambiri malayi muno alipo kale, and then amwaiwo tinakayendera ma warehouse yawo taona kuti fertilizer yalipo, ndekuti apapa sipakhalanso nkhanizo tichedwayi. Chabwino olimike ndanena kuti tinalowa mu office mochedwa, komano ifeyo ku DPP tinagwirizana kuti will not accept excuses, so this just has to be done on time, in time. Pano tukamba pano mmene mufotokozera zumveka bwino ndithu. Pano tukamba pano muti mwafikira 12% ya anthu 1.1 million, which is about 132,000. Yes. So apapa tukamba zokuti ndondomeko ichikhazikitsireni yatha, is it 3 to 2 weeks? Panopa kutsogoloku tikamakamba za mid January ndiye kuti tangosala ndi mwezi ndi masiku. Can you please assure us kuti mukamafika mid January mukhaladi mutafikira anthu 1.1 million amenewa ndi pace imene mukuyendera pakadali pano? Yes, Leah, nkhani yake ndi imeneyoyo, chifukwa monga mukudziwa kuti fertilizer ali ma warehouse, it's a matter of flow. So even as I was speaking dzulo paja ma truck anali kuyenda ndithu every day, and I'm personally monitoring kuonetsetsa kuti ma truck azienda every day. So it's the flow that matters, and we'll try our best. That is our target, and I'll make sure that target is achieved. And unduna kwathu anthu sakukhala ndithu pa anthu 3,800 amene mukuti anazika mu ndondomeko imeneyi ndi ma civil servants, mwachita nawo bwanji ndipo tiyembekezere action yotani? Chifukwa akaso sikoyamba, mwina ulendo uno ndi wochepa chabe, koma mbuyo mutakhala tikuona chindandanda cha anthu ma civil servant atazilemba pamenepo, nde trend ikuoneka kuti ikupitirirabe. Inuyo ngati kuunduna mupanga chani komanso kuonetsetsa kuti ma civil servant amene wakhalidwe limeneli litheretu? Mama muchandanenera kuti ndizokhumudwitsa kuunduna kwathu, poti anthu amene wawanda anthu oti ali pa ntchito zimakhala ndi malamulo, ndiye tendera malamulo amene utifufuza walembayo ndani, and amalemba chifukwa chani, and ma conditions za service yawo akuti bwanji. Tikapanga pamenepo ndiye kuti anthuwa ngati kuli kulandira chilango alandira chilango choyenera, and kudzandifunsaso tidzafotokoza kuti chachitika ndi chani.
Honorable mwina ndikubwereraniso mbuye pang'ono pepani leya makamba za assurance yokuti you meet the target. Ine ndimafuna ndionjezerepo kuti pamene mukunena kuti matraki akuyenda daily komano tikudziwa mwina tereni yathu mdziko muno kuti malo ena they are hard to reach areas. Munakambapo even opening statement yano, and I also know kuti kulikomaso manena kuti there are special arrangements that have been made. How mupanga bwanji are these tracks going to reach even hard to reach areas? I'm saying this because mbuyo tinaonapo ena kumakabwereka galimoto mwina ku nthambi zina za boma malingana ndi mitundu ya magalimoto yokafika malo ovuta nanga si mvula ikugwa MP kumene umapanga release galimoto za mvula ikugwa, so misewe yathu malo ena ndi ovuta ndithu kuti mwina matraka amene anyamula fertilizer sanga kafike. Komano mupanga bwanji kuti kumene kwakobe ma beneficiaries amene akuyenera kuti alandire woyenererawo akafikaso? Are you looking at alternative transportation mwina just to give an example mbuye mutinaona kuti even akubwereka anthu galimoto za MDF chifukwa cha mmene zinakonzedwera ukasiya mwina fertilizer malonga tameneyo? Panopa chimene tikupanga muchandanenera kunena kuti kumalo omwe kuli kovuta ukafika chitsanzo chabe tingopereka kumakanjira kumene koko tikuyenera kuti wiki inoyo timalize ndi fertilizer wawo akafike mvula isanafike povuta. So malo amene ali oti ovutikawo sitikupitisa fertilizer kuti lero kenako a week later, no. The fertilizer has to flow kumaliza kukumayamba no madera ena osavuta kupitako monga pali madera ena of course MP anzanga amadandaula kwati sanafike but I had to explain kuti kwano ngondo kosavuta kuti tibwere ndiye tibwera tikuyamba kale madera ena. If there is need kuti tiyuze nzatwa MDF malinga ndi mtundu wa magalimoto izozo zichitika, but as of now we are concentrating on those hard to reach areas while at the same time saving other areas. I'm sure it will work properly. Chabwino timalize ndi funso loteri kenako tiperekaso mpata kwa Chimwaza olemekezeka tili nawo ndikatswiri pa nkhani za malimidwe ndeti apemphanso kuti nawonso angoyankhula nanu mu programu iyi. Timafuna titadziwa patuluka madandaulo ambiri okhuzana ndi malo amene anthu akumapita kukapanga redeem fertilizer ameneyo. Ena amati mwina pa constituency pakumakhala malo amodzi wokha anthu akumayenda mitunda yayitali kuti akafike kumene akuyeneka kupanga redeem fertilizer. Mukuunikira bwanji nkhani imeneyi poonetsetsa kuti kuli malo ochuluka amene anthu m'midzi azikwanitsa kukafikira fertilizer ameneyi? Komanso lolemba tinali ndi programu pompano timacheza ndi anthu amadandaula nkhani ina mwayikhuza kuti akumauzidwa kuti azilipira ndalama ya extra. Ena akuti pali initiative imene midzi kumakonza kuti ayi muzilipira 500 ya alonda, 2500 yokuti anthu amene akugwira ntchitoyi azigulira chakudya ndi zina zotero. Timafuna tidziwe kuti arrangement imene mukuidziwa ngati unduna izizi ndizovomerezeka kuti zichitikadi m'maderamu? Pamene potuleya pakulavika kwambiri sipakuyenera munthu kupereka ndalama ina iliyonse. Ifeyo ngati akunduna fertilizer kumene tikugulitsira pali azilonda amene akuyang'anira and ma sales clerk kaya ndalangizi akulipidwa ndalama zawo zokwanira. Palibe chifukwa choti munthu azilandira ndalama. Ndondomeko imeneyi yolakwikayi yakubayi tayidziwa. Kwina ngati mundilandemo tili ndi mavidiyo ndithu ifeyo tili ndi anthu tikuyuzatu SCB a national intelligence ali mmalo mosemu tikumva zimene zikuchitika and take action and posachedwa pamumva chifukwa anthu ambiri amene akulandira ndalama zimene zapadera makamaka ndi mafumu nde tikuwapempha mafumu athu kuti chitidwe kuti sizikhala bwino kuti tipezeke kuti ngati boma tikumanga mafumu koma nkhani iyi ndi nkhani ya ndalama za boma titsatira lamulo mmene limakhalira. Chinaso chimene ndinganene ndi chakuti ndinanena dzulo lija kunena kuti pamene alengeza kuti mudzi wakuti ndinene mudzi wanga kwa Makawa lero mubwere mudzagule, sales clerk akuyenera kutenga list ya anthu adera limenelo ayike pa khoma aliyense aone kuti lero amene akuzalandira ndi awa. And anthu amudzi amadziwana
akabwera aona kuti kodi anthu amenewa ndi amudzi mwathu. Ngati asali amudzi mwawo, 1 amuuze sales clerk kuti anthu awawa sitikuwadziwa pano sitikuweza matenda. Olo 2 aimbe nambala imeneyi 3013 athandizidwa ndithu. Ine nditero tulera. Nkhani ya malo opangira redeem. Yes, kuti malo ina ndi kutali. Nkhani imeneyi taimva ndipo mbali zambiri ikumveka ndi nkhani yolondola. Ndiye zimene tikumapanga ndizokuti we also have mobile selling units. Matraka athu a mobile where tikumapita kukachita scan anthu aja. Kudera kuja tikalapanga scan fertilizer wawo akumayenda straight kupita kumuzi kuja azikatengera patraki lompaja. Ndiye ngati kuli malo ngati amenewo tikuyenera ndithu anthu ayimbebe namba imeneyi 3013 olauza atsogoleri awo ngakhalenso MP awo atiuze tikumapanga ndondomeko imeneyi. Talandira ndithu mauthenga ambiri makamaka ine mukudziwa pano tili parliament, azizanga ambiri parliament akumandiuza ndiye tikumaonekeza ndithu kuti tipange mobile selling points zoti anthu azipita kugulira patraki koma titapanga kale scan. Chabwino tathokoza olemekezeka timangofuna kuti mungopanga ko interact pang'ono ndi Leonard Chimwaza. Mwadzuka bwanji Leonard Chimwaza? Ndadzuka bwino kaino. Tadzuka timafuna nduna fotokoze zonse kenako inu mubwere no kumapeto ndi kuphera mphongo asanachoke pa line ipa. Mwamva amene afotokozera mavuto amene akumana nawo ndi zina zotero. Inu mukuona kuti tilipo tani ngati dziko komanso funso lanu ndi lotani kupita kwa nduna? Zikomo kwambiri Leya. Choyamba ndipereke moni kwa olemekezeka. Mwadzuka bwanji madam? Ndadzuka tukaino achimwaza. Ayi ndilipo. Leya tiyamikire kuti anduna atipatsa satani wa mmene zinthu zilili pofika tsiku la lero. Choyambirira ngati Malawi timafuna kuti tiyamikire kuti kwa masabata owerengeka pakuoneka kuti pali progress. Tikukumbukira bwinobwino kuti subsidy ya chaka chino inakhazikitsidwa ku Mchinji pa 12 November. Mwina pozafika tsiku la lero ndikuti padusa masabata anayi kapena asanu. Izi zotipasa chithunzi tonena kuti progress imene ilipo pano mwina ndi nthawi zokonzekera ndikuti pagwiridwa ntchito ndithu. Komano ngati Malawi timangofuna tinene pano kuti ngati dziko tikuyenera ndithu tizikondwera kuti tinasintha fiscal year kapena chaka cha chuma kuti chiziyamba cha mu April chizitha cha mu March. Cholinga chake tinafuna kuti zokonzekera zokhuza ulimi zizichitika mwamsangamsanga. Tikudziwa kuti ngati boma la DPP limene likutsogolera pano linatenga udindo munatitadusa September. Komano tikuyang'anirano maunduna, tikuyang'anirano ntchito za boma siziyenera kuyima. Ndekuti pamene budget idavomerezedwa zokonzekera zimene olemekezeka awa akulimbana nazo pano zimayenera kuyamba mbuyomo kuti pofika October pamene timayamba kalendala ya ulimi timayenera kuti mwina zokonzekera zikupitirira posayang'anira kuti mwina kuli zisankho kapena kuli zotero. Ndikudziwa kuti zimene mwina sanga yankhandu nawa komano tikungofuna kudandaulirana ngati dziko kuti ntchito za boma zikuyenera zizipitirira pokhala kuti ndalama zilipo. Popita ku zimene andunawa afotokozera ndimangofuna ndigwirizane ndi Wanda anakhudza kwambiri nkhani ya tonnage imene ilipo mdziko muno ndi imene ichokere kuma private fertilizer suppliers. Komanso munawafunsa za chisimikizo chawo kuti kodi pofika mid January tikhala kuti takwanitsa kumalizisa programu. Ndikuwa kuti iyo ndi plan imene unduna wa zaulimi uli nawo kuti pofika mid January fertilizer amene akhale kuti wapita kuma beneficiaries 1.1 million. Komano ndimangofuna kuti akunduna limodzi ndi maunduna ena ataonikirapo onena kuti pompano tikamafika mid December tikhala tolandira mvula mwina yokwanira imene alimi ochuluka 5 million akhale akudzala kuno ku Malawi. Ndiye pa ulangizo wabwino timayenera kunena kuti pamene akudzala athire fertilizer woyamba
kapena no 5 to 7 days after mbewu zijazikamera akuyena kuti athire fertilizer woyamba. Kodi alingalirapo kuti mwina mu program imeneyi priority ngati nkotheka ikhaleno ya fertilizer woyambayo kuti no pakadusa mwina masabata atatu nga 21 days athu amadzaganiza za urea apa pati kuyang'ana no proper agronomic practice kuti no pasakhale no kuzathira fertilizer woyamba mwina patadusa masabata anayi kawiri zimenezo zimathandizira kuti mbewu zisachite bwino. Komanso nkhani ya distribution imene anduna anena malipoti amene ifenso tikuwamva ngati Amalawi ndona kuti fertilizer wapita m'madepoti ambiri koma makalaliki otino akathandizire kupereka kwa Malawi amene ali pa mndandanda amenewo madera ena sanapite. Mwinanso nkofunika kunena kuti pamene matrike amene anduna anena kuti no akupita madepoti osiyanasiyana adzipitanso limodzi ndi makalaliki kuti pasamakhale kuti fertilizer wathu wabwera koma kalaliki sanafike. Zimene zimwina zikanatha kuthandizirapo kukweza percentage ya 12 imene pofika no masiku angapo ikhale kuti no yakwera. Tikudziwa kuti no anzathu akusamakoda ali ndi ntchito yayikulu ya distribution komanso nkhani ya recruitment atifumizisa kuti no madepoti otero kupite anthu ochuluka. 12% imene tapanga achieve panova mwina ndi nthawi tikhuzonena kuti nkochepa ngakhale tayamba mochedwa koma tithokoze chaka chinochi madepoti asimohoda akwerako chaka tinali ndi pafupifupi 400 panova tili ndi pafupifupi 600. izo tanthazonena kuti mwina chidwi ndichonena kuti no Amalawi ambiri ampeze fertilizer yomwe amsanga koma ngakhale tili ndi madepoti amene wawo okhazikika timayeneranso kuti no pakhale ndondomeko yapaderadera yochuluka ilipo kale mobile markets amayina kuti akhalepo ochuluka panopa nthawi sili kumbali yathu. Ma mobile markets amene awakonza pa constituency kandi 5 ka 6 akuyena kuti no awonjezerepo zitatero zitachita bwino. Komanso pamene tafika pano ndikuona ngati kuti tisayembekezere kwambiri unduna wa zaulimi kuti no ukhaleno kulipa chimenechi pa nkhani ya distribution. Pamene tafika apa ngati tifuna kuti tichite bwino tidzaone program ya bwino leya munapereka no suggestions onena kuti ndi bwino mwina maunduna ena alowererepo kumbali ya distribution chifukwa imene ilipa ndi distribution ngati anduna kunena kuti no fertilizer yalipo ndikuti chimene chikufunika kwambiri ndikukangalika kapena kufulumizisa kuti timchose fertilizer pamene ali apite no kumene mulimiyo ali zitatero zitachita bwino. Tingoyerekeza kuti constituency ina iliyonse ili ndi mobile markets mwina wakwana 10 chabwino mungomalizitsa tibwerenso kwa inu nthawi inayake kuti zimene mwayankhula za nduna ayankhe. Chabwino mwamva olemekezeka mmene ayankhulira Chimwaza pali nkhani zingapo zimene alankhula ndikukhulupirira zoti you have taken note of those issues. Can you just quickly respond to those issues, Honorable? Zikomo kwambiri leya ndithokoze bambo Chimwaza saja ndemanga zawo komanso mafunso amene afunsa. Toyambirira ndingowavomereza kunena kuti ndondomeko za boma silimayima boma limapitirira mwina timangosankha timangosintha utsogoleri. Zoonadi kuti tinayenera kuti tinakayamba mwasanga koma anthu kutsimikizireni ndi kuwatsimikizira Amalawi onse kuti kuyambira season imeneyi fertilizer azipezeka mwayi kuno mwasanga. Tikupanga plan kuti mwina tikamafika May kapena June tikapanga kuti fertilizer yense tagula kale kwabwera kuti tikafika nthawi kuti tipereke kwa anthu tizipereka nthawi yoyenera and anthuso amakhala assured kuti ndili mabwino fertilizer ndili naye. And chinanso chachiwiri ndichokuti tikuyesetsa ndithu kuti tiyambe NPK 1 alowe Malawi muno moti fertilizer yense amene akubwera kuchoka ku Zambia amene iyo ndi NPK and akubwera pafupifupi matraki osachepera 50 tsiku lililonse. Ndikukhulupirira kuti tikwanitsa kuti NPK abwere mwachangu. Palinso nkhani yoti tionjezere ma mobile markets. Izi zichitika ndifuna ndatsimikizira Chimwaza ndi Amalawi onse kuti izi zichitika ma mobile markets wasoti ndiotivuta kwenikweni zichitika malingana ndi mmene tiziyendera. Monga somukudziwa kuti ma mobile markets ndi
amakhala sometimes na volatile tikuyenera kukhala ndi security yokwanira chifukwa mbuyo mu zaka zapitazo monga mukudziwa fertilizer amatha kumasowa m'matraki mathumbu the security ndiyofunika kwambiri. So there's a lot that goes with mobile markets and panali sonkhani ya sales clerks panopa ndifuna ndatsimikizira Malawi onse kuti recruitment tamaliza sales clerk athu by the beginning of the end of last week onse anayenera kuti apezeke kuti ali mmastation mwawo. So panopa zinthu zikuyenda bwino sitinadikire kuti timalize recruitment ndiye kuti fertilizer apitira mmastation because we thought that would delay the process. Then tinaonetsetsa kuti fertilizer apite ma-selling points maclerk aja akapezeka tikamaliza recruitment azikangompeza fertilizer zalipo kale azikayamba ntchito. Mwina ndilekeze pamenepo. Chabwino ngati ndayiwala zina. Tathokoza kwambiri olemekezeka ndikukhulupirira zoti mwakhuza madera onse koma program yathu yakulinjino imakhala ndi mwayi ukuti mupange interact ndi Amalawi ndiudziwa muthamangira mufuna mukonzekere koma ndimafuna mungopanga spare kanthawi yaka kuti mungomva feedback kuchokera kwa Amalawi m'madera osiyanasiyana tipereke mpata kwa atolankhani athu maboma atatu kuti angocheza ndi Malawi mmodzi kuti mumvenso nanu anduna kuti kodi feedback ku madera ako ndiyotani anthu akangolankhula Malawi amenewa tikulolani kuti mutha kupita kuti mulankhule nawo anthu anu olemekezeka. Imathaiti koloko koma ine ndakumvetsetsani koma ndimafuna Amalawi wa Mungu amva kuti kodi akuti chani pa ntchito imene mukugwira ku maderako Amalawi akuyamikira mutani. Ndizofunika ndizofunika. Imamu Kudedza wadzuka bwanji? Wadzuka bwanji Imamu Kudedza? Hello Lea, ndi Betha kunchewu. Okay, Betha kunchewu pa line pa wadzuka bwanji? Wadzuka bwino kaiwele wadzuka bwanji? Tadzuka tangolankhula ndi Malawi kumeneko. Chabwino padakali pano ndili ndi Amalawi awiri amene akufuna ayankhulepo nkhani imene ili tsiku la lero. Tingomva kuyambirira dzina lanu komanso kumene muzogera kuti ndiko. Dzina kanelo langu William ono wachokera kunchewu. Chabwino tangonenani mwanjipira zimene ayankhula anduna komanso akachimwaza kuti kodi ndondomeko yosankhira opindula yabwino nditi kulengera ndi kuti so anthu ogwira ntchito boma zikonzeka zoti amadziwikanso mayina awo. Voga kumeneyo ndi yabwino koma nkhani ndiye kuti tifunga zinthu zifike zafike Malawi mwachangu. Voga mwekhuza ya City kufunika kuti zafika Malawi mwachangu komanso mbali yotokhoza yolemba anthu ichi anthu olemba apadono anthu ena akumalembedwa ena akutaona ena akumidzi de akumidzi wazotero kuti anthu alembedwa koma odono amene akulembawo akulembedwa anthu oti ena oti akuzilemba okha pamuzumbu pabadya limodzi akumadya kusankha malembedwe momotena alembe anthu ena ofunikira akulemba anthu oti ena ndoti ndikuchita bwino. Dzina ndine Arnold Lipenga ndimachokera ku Thyolo mmuzi mwa Katundu tiye Chimaliro mboma la Thyolo. Maganizo anga pa nkhani imeneyi tiyamba ndithokoze boma chifukwa cha ndondomeko yawo yabwino yoti ipindulira alimi m'mizi molinga ndi mapezedwe athu. Koma ndondomekoyi kwa anthu amene akutithandizira m'mizimu zikumalakwika zinthu zambiri. Tiyambirira madriva ale madepo mufeteza kumabwera mochedwa zambiri yaonapo mbuyomu feteza kumabwera chimanga chikumasula pamene alimi feteza ndoti apindule nawo ndiye ipemphe boma ndondomeko ndi yabwino layamikira kale koma atiganizire mafikiro a fertilizer m'mizi azikale bwanji kuti anthu amboma amene akumayika mayina awo asamayike mayina awo mukaundu. Mfundo imeneyoyo ifeyo ngati kuno kumudzi zovuta kuti tingayithetse chifukwa choti mayina awo amalembedwa kuno kumuzi koma zikafika zimapita kuboma kuja zina zimakasinkhidwa kumene kuya zoti sitingazidziwe zosiyana ndi zimene atenga kumabomamo koma pempho lathu ku ministry ikhoza kupanga njira yoti anthu amene akumazilemba okhacha asiye ntchito imeneyo chifukwa ntchito imeneyo akupha Malawi akupha ulimi njala tikungoyewetabe kumangopitirirabe kumaboma lapanga njira yoti mwina njala ichepe koma chifukwa choti anthu amene akutithandizawo sakukonda dziko lawo.
ndi akuminista amene angathe njira imeneyo. Chabwino Leya ndimene ndachezera ndi Amalawi mboma ino lanchewa. Ndathokoza kwambiri Betha. Blessings Makuwira wadzuka bwanji? Leya ine kuno kubaraka ndadzuka bwino kwambiri kumene ku Blantyre wadzuka bwanji? Kunonso kwa chabwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo. Ndikambe kuti apa ndi Malawi imodzi amene akufuna kuyikira kundemanga mankhani imeneyi. Ineyo tinentengera kuti ndafika pamalo amodzi amene Tereza ameneyo akugulitsidwa ndi amene mulankhulene pakati panopa ndingalankhulene pakati panopa ni mmodzi mwa kupindula kundondomeko imeneyi. Bambo kwambiri atuzeni dzina lanu komanso machokera daliti. Ine ndine Yohane Dickson ndimachokera mudzi mwa Simoni danga lino la Baraka. Ino pali ndondomeko imeneyi yogula Tereza amene ikupindulira anthu akumudzi zikumveka kuti anthu ena na kwanu mukuona kuti ndondomeko iti yabwino imene adakamasankhira anthu osauka amenewa kuti azipindula nawo ndondomeko imeneyi yopeza Tereza wasabside. Zikomo kwambiri bwana mufunsa labwino kwambiri. Ndondomeko imene pakali panopo idatsata boma idatsata ndondomeko yabwino yopereka mwayi ku mafumu kuti mafumu amene amadziwa kusauka kwa munthu ina aliyese. Munthu ina aliyese akakhala m'manja mafumu imadziwa mmene munthu ali kawe ngopa ntchito kawe ali pa ulova kawe ndiogwira ntchito za mtundu wanji. Fumu ndime makhandi mwayi omadziwa kuti munthu wangayi uyu autsaka munjira yakuti. Ndi boma ngati pakali panopo lidaganiza kuti lipereke mwayi ku mafumu kuti alembe anthu amene angathe kupindulira anthu osauka. Ngati fumu ingachite chinyengo chotengapo munthu mmodzi amene akugwira ntchito mboma, fumu imeneyi chayo muchidziwike kuti ikuyenera kufunsidwa kukhala mtetete n'chifukwa chani mafumu mumachita izi. Koma ngati kumbali yathu ife kuno ku Baraka tidayesetsa pologalamu imene idali m'mbuyomu monga tiyelekeze kuti mujamane kuti mayina azikasankha kuchimphika. Pologalamu imene idali yotivula chifukwa kuti boma silimadziwa mmene mmudzi olemera ndi angati nanga osauka ndi angati. Ndipo mabwera mayina aja imangobwera mayina mchipwirikiti. Ndi ife ngakhale mafumu kuti nene kuti awachotseni pamene dzina lake latuluka kale pamativuta. Koma ndondomeko imene idabwera chaka yonena kuti izikhala pasi fumu ndi komiti idakhala bwino ndipo idatithandiza. Kuno Baraka anthu Tereza agula motani ndinokhulira ndimene anthu akugulira. Tinganene zoona kuti ndimene Tereza tikugulira kuno ku Baraka. So pano Blessings pang'ono chabe ukulankhula ndi afumu kuti ndina fumu eti ndine fumu si. So pano zikukhala bwanji afumu kuti inu mwazilemba dzina lanu mukupindula nawo mndondomeko imeneyi? Ine pamene papo sinalembede koma ndadzayimirira anthu amene ndawasankha kumudziko kuti atani apindule nawo. Tikambe kuti abwera ndi anthu akumudzi kwawo amene akuwayang'anira ngati mfumu simatero cho kumene. Ndathokoza kwambiri. Blessings mwina tilekezere pomwepo kumeneko. Ndathokoza kwambiri mukhaliso ndi tsiku lopambana. Nelson Gonjani timalizire kuti olemekezeka apite akagwire ntchito zina ungocheza ndi Malawi mmodzi kumeneko. Sai Leya ndathokoza kwambiri. Amalawi mwabwera kuno kukasungu. Ndi Malawi mmodzi amene akufunanso kuyika kundemanga pa nkhani imene munthu wankulu nkhani mwayimva. Ndondomeko imene boma likuyenera kuti lichite kuti anthu azipindula woyenera likhale lotani. Ineyo ndine Aliden Phiri ndimachokera kwa Kasitalika. Ndili pano pa Chuma. Ndaona kuti avovo otheka kurelo koma inuyo ndondomeko imene mukuyidziwa yose imene munapanga koma kuthekera kwabwino nkongofunika kuti amene abomawo amene ali nawo mgulu olembedwa amene wasalandire chifukwa mukusiya anthu amene ori mijimo akuvutika ori akhoza olima kuti athandizike pachifukwa chimene zofunika umeneyo mwachonse pano maso nthawi ndiyoti yatha kale ofunika pangani zinthu zotheka kuti anthu alandire Tereza mwachangu ukuza boma apa chabwino Leya mmene momwe ndimene akunenera wawa kuti anthu amene alipo akudziwika kale ndi amene akudziwidwa akunda wa boma asalandire chifukwa nthawi yatha kale. Timalize motero kuno kukasungu. Ndathokoza kwambiri Nelson Gonjani. Olemekezeka mwamva mmene Amalawi ayankhulira mawu ano omaliza tikulolaninso mukamaliza kuti mutha kukagwira ntchito zina. Zikomo kwambiri Leya ndamva zimene Amalawi ayikira
ngati ndemanga pa nkhani imeneyi. Imene kunena kuti nkhani yokuti chipange changu imeneyoyo ndiye tiyesetsa kwambiri anthu ndatsimikizira Malawi kuti ife tiri kugona tikuonetsetsa ndithu kuti fertilizer amene afike mu nthawi yake. Andi pali nkhani ya kasankhidwe ka anthu amene akupindula mu ndondomeko imeneyi kuti pakumapezeka kuti banja limodzi asankhidwa anthu ambirimbiri enanso kukhala osayenera kuti ndochita bwino koma aziyikidwa. Izi zingokhala zinthu zoti ndizokhumudwitsa kwambiri. Andi pamene tikuona Amalawi kuti apapa banja limodzi asankhana anthu angapo nambala yake ndiyo ija 3013 tili ndi anthu m'madera mwanumo alongosola nkhani imeneyi. Tinalandiranso dandaulo lofanana ndi limeneyi kupezeka kuti mfumu ina polemba alemba anthu la kuchifumu masane mwaja kumaoneka bofanana ina anthu 10. Tinapita kukafufuza kapeza kuti wina mwana wawo wina mdzukulu wina chani zinayi zikatona zazikonza kuti sizikuyenera kukhala choncho tikupempha itu namba imene tigwirisira ntchito kwambiri Malawi 3013 pamene tikuona zinthu zizina ndi zina zokhumudwitsa. Koma ndinene motsimikiza leya Amalawi amvetsetse kuti mfumu sikuyenera kulemba anthu kupangira fertilizer kutsika mtengo, sikuyenera kutero. Ndondomeko yake ndiyakuti tikalandira nambala ya pamudzi alangizi mothandizidwa ndi mafumu ayitane anthu amene amalima mmudzi mmene mujamu ndi akhale pansi pabwalo asankhane kuti ndondomeko iyi akuyenera awu. Ukaona tikunena kuti tsiku lokagula fertilizer ayike pafupi mayina anthu chifukwa anthu aja akaona kuti anthu amene tinasankha tonse aja ndi awo. Ngati anthu amene aja apezeka kuti palibe kapena aonjezeredwa ena kandi afumu kandi mlangizi nambala imeneyi 3013 igwire ntchito. Anditapemphe mafumu athu ti ntchito yanu kulemba anthu olandira fertilizer waulere. Inu ndiwongothandizira kuti ndondomekoyi iyende bwino anthu asonkhane asankhane okha nditsimikize pamene popo. Chabwino tathokoza kwambiri olemekezeka chifukwa cha nthawi ife tithokoze kuti tikudziwa kuti muli ndi ntchito zina takuchedwetsani koma tinaona kuti iso ndi nkhani yofunikira yokuti tikupaseni mwayi kuti mufotokozere ku mtundu wa Malawi. Chifukwa cha nthawi sitibwera ku nkhani ya anthu amene akumagulitsa makuponi chifukwa alipo apezeka ndipo ena atitsatsa kuti ayi ngati mufuna kuponi gulani mukagule fertilizer. Ndi chifukwa chokuti nthawi yakutherani mwina sindibwera kwambiri ku nkhani imeneyo kuti mukuchitapo chani ngati unduna. Pamene votuleya tudibireni namba ya 3013. Chabwino. Ndondomeko itifuna iyende bwino mujana anenera president. Anda president anapereka aonino okwanira machenjezo okwanira ifunso lathu ndikugwira ntchito kuti zimene ananena president zigwire ntchito. Iwaja anachenjeza mosanyengerera munthu. Ndiye ifeso siti kunyengerera munthu ndipo siti kufanga zocheza. Ndi ndalama zaboma. Chabwino takuthokozani kwambiri olemekezeka. Wanda ufuna wathokozeso. Ndimati ndathokoze kodi 3013 sifunika munthu ukhale ndi mayunits mfoni kuti uyimbe ndi tofi. Ndi tofi. TNM ku Airtel. Chabwino. Tozena zamba kunena kuti anayika nambala koma tikulepsa kuyimba sosungana mizire kuti ayi nalibe mayunits mfoni nambala njaulere ngati mukuona zosamwisa zina zili zonse zokhuza AIP anthu akuyenera kuti FISIP anthu akuyenera kuti ayimbe nambala imeneyi sichoncho unapo. Nditude ayimbe ndi tithokoze kwambiri olemekezeka kuti nthawi zonse khomo lanu limakhala lotsekuka nkulankhulana nafe mu program imeneyi tikufunireni zabwino zonse. Ndathokoza kwambiri. Koma musasiye kumvera program iyi. Mumverebe mpaka na kumapeto. Mumverebe mpaka na kumapeto chifukwa achimwazali ndi uthenga ukuthi upite ku ministry. Ndipo ndi uthenga wofunika kwambiri. Fundo zangu zofunika kwambiri zitithandiza. Ndikumvetsera panopa. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Zikomo. Achimwaza
mwamva mmene alankhulira olemekezeka. Tinalinso ndi programu ngati yomweyi lolemba panatuluka nkhani zosiyanasiyana. Inu mukuona kuti kupita chitsogolo ndi programu imeneyi tiyende motani ngati dziko kuti zitipindulire? Zikomo kwambiri Leya. Padzana timakambirana za kusintha kwa programu kuchoka ku AIP kupita ku CCP. Nkhani imene tinawunikirapo ndi kusintha kwa kazindikirisidwe ka opindula ma beneficiaries kuti identification ikwera bwanji. Ku CCP ku ndi pamene no taona kunena kuti mena fotokozera antuna kuti mudzi umayitana mabanja onse amene amalima kuti no asankhepo mabanja amene ndochevekedwa kwambiri pakapezedwe kawo kuti amenewo apindule ku subsidy. Nditaonano panopa kunena kuti kumudziko kumene konso ndi kumene kwachulukanso chinyengo. Timanena kuti ndondomeko ya mu AIP ija ya kompyuta ija mwina amene amasankhidwa amakhaonena kuti mwina ndochita bwino mwina anasinthako kapezedwe kawo. Pano tikunena kuti pali accountability kulemba kuchitika poyera. Komano poyerapo mpamene papezeka kuti nawo amfumu akupezerapo danga lolemba achibale. Tili ndi zimene tamva dzulo anduna akamba kuti maofisala aboma ma civil servants akupezerapo mpata mudzinga kwena kuti upindule anthu 100 akumauza mudzi aja kuti yayi nambala yanu ndi 80 cholinga 20 alowesepo azilangizi aja kapena no maofisa aboma. Ndiye kuti accountability ngakhale ili choncho komano ndondomeko iyi ndiye kuti yathandiziranso kupanga breed corruption. Now takhala tikunena kuti nkhani ya subsidy ndi nkhani yofuna kuthandizira kuti dziko lino tikhale ndi chakudya chokwanira. Munjira ina mpofunika ndithu popita chitsogolo nkhani ya identification iyi pakhale ma reforms okwanira. Tingachitenji kunena kuti wopindula azikhaladi wochepekedwa komanso woyenera mmodzi. Pamene kuti kwena kuti tiunikire popita chitsogolo. Tikudziwa kuti panopa akunduna anali ndi nthawi yochepa kwambiri yopangano process identification. Mwina nchifukwa chake nopapezekano zimenezi. Komanso anthu analonjeza pano kuti maofisala onse amene anapezeka kuti no azilemba kuti no apindule nawo kufereza otsika mtengo alandira chilango. Njira inanso yofuna kuchepetsa nchitiro meneyo ndizonena kuti no zimene anduna walonjeza invade ngati dziko kuti onse amene anachita chinyengo kuti apindule nawo mu subsidy koma ma officers alandira chilango choyenerera kugwirizana ndi malamulo a ntchito. Zitatero ndi kuti ziperekanso chithunzithunzi kwa ena kapena no mantha kwa ena kuti nchitiro umenewo usapitirire. Komanso tikamakamba nkhani za ziphuphu, chiphuphu ndi nkhani ya mbali ziwiri, wolandira chiphuphu komanso wopereka. Munjira ina ndiye kuti nkhani ya chiphuphu ikuchitika mbali zonse. Kwa iwo amene akulembedwa awo amene akugulitsa mayina awo makuponi, kwa iwo amene ali ndi mphamvu yosonkhanitsa anthu ngati mafumu, kwa iwo amene ali ndi mphamvu yolembera anthu. Nde apapa mpofunika kuonesesa kuti kodi no ziphuphu zimenezi tingazichepese bwanji. Ndikudziwa kuti no mwina popita chitsogolo ngati chaka chammawa tingadzakhalenso ndi programu iyi ndiofunika kudzaonesesa kuti kodi no tingachepese bwanji ziphuphu. Ndikudziwa kuti no mwina chifukwa kuti kalembera nachitika movutirapo komano chaka chammawa atakhala kuti kalembera wachitika nthawi yabwino list ija ikatuluka pakhale no verification process. Leya ndimangofunanso ndingokambapo ndikudziwa kuti nthawi yatha. Ndimafuna ati takamba nkhani ina ndikudziwa kuti olemekezeka ufoza kumvera mwina fa cha nthawi nakanika kuwafunsa pa mndandanda wa anthu mmene akupindulira madera osiyanasiyana pakuoneka kuti madera ena kuli anthu amene akupindula ambiri kusiyana ndi madera ena. Akatswiri ena amati yayi komatu madera ena amene anthu akupindula ambiriwa kumene kuku ulimi kwenikweni. Timafuna mutiunikire inu ngati katswiri pa nkhani za malimidwe. Ena amaona kuti koma kumangochi ngati kumangochi I think so if I'm not wrong kuli anthu almost is it 85,000 amene akupindula ndi ndondomeko imeneyi kusiyana ndi kudera ngati kunzimba kunchinji kulilongwe kumene anthu ambiri amapezeka zokuti ndi amene amalima. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? I'm sure kuti olemekezeka mwina akumva nkhani imeneyi ati yankha kutsogolo kuno. Ndizoona kuti pakhala pali kuunikiranso ma locations amene achitika m'maboma kuti no likone kuti boma ili mwina chiwerengero chakwirako boma ili chatsikako komanso kungoonjezera pamene Leya nkhani ndionena kuti enanso akhala kunena kuti maboma amene mwina salima kwambiri chimanga akamapatsidwa makesi kapena akamapatsidwa manambala ndi kumenenso mwina kumachuluka kwambiri makesi ogulitsawa. Ena anaperekapo chisanzo kuti mwachisanzo ngati kuchikwawa pena amalima kwambiri mapira amalima kwambiri thonje panopa ngati sama
pamene nthawi ya winter ndi mmene amapita no kumadimba kuti no akalimeno chimanga ndeno makese ngatawa amabwera no madera ngati amenewo onena kuti no amapeza fertilizer apeza mbewu koma mwina culturally si zimene amalima no pa nthawi imeneyo ndiye zichatakamba za reforms komanso mwina kupanga redesign subsidy program zofuna kumaunikira ndi zimenezi kuti kodi kudera ilili chimene tena kuti tipange target kuti nocho wathandizira anthu wa economically komanso nkhani ya chakudya tikwena kuti pange bwanji mwachisanzo ngati kuchekwawa patakhala kuti no pali ndondomeko kuti no subsidy yawo mwina ikhale no ya mapira ya mpunga mwina ndi thonje zimenezo ndekuti zitha kuwathandizira anthu ndekuti targeting ija itha kuchitika bwino pankhani ya ino chiwerengero chakwera boma ili komanso mwina chatsikanso boma ili nchofunaso kuunikira kuti kumalawi kuno tikamakambano nkhani za ulimi timadziwa kuti alipo madera amene no nkhani ya staple food production imafano yochuluka kwambiri mwachisanzo ngati tikachokera kunchewu kungochokera patsangano kukafika no kuchiweta gawo limene lili kumalimidwa kwambiri chimanga chochuluka so ngati tufuna kuti tikhale ndi food supply yabwino ndikuti targeting iso ikwenaso kuyang'anira ma ecological zone amene no production ya chimanga imathaso kuchita bwino let's show ngati kuyambira pa bwanje ukafika no kunkhatabewu kwambiri ndikuti ndi chinangwa komanso mpunga ndikuti targeting iso iyang'aneso moteromo titatero ndiye kuti tonkhani food security titakuipanga address powonesesa kuti proper targeting ndi allocation ikugwirizananso ndi ma ecological zone amene tinawo muno Malawi ndithuleya chabwino mawano maliza tufuna nawonso andevu za mwayi alankhuleko amalize mwina asanamalize achimwaza ineyo nthawi zambiri tikamakamba nkhani imeneyi ndimazayiona no end game yake kuti cholinga chake ndi choti tizikhala ndi chakudya chokwanira zonse zitikapanga komabe ndimazaona ngatibe kuti mwina tikuperewera pena pache kuti timangoperekano zipangizozo mwina osamphunzitsa bwinobwino mulimi uja which brings me to issue ya cost of production timamva pakati pakuti boma limaona kuti kugula chimanga ku Zambia machipa kuposa kugula Malawi konkunoko zimene mwina zingopanga dibe zomwezo zonena kuti ndekuti ife kuti tichite produce 50 kg we using more. How do we make sure tikamakonza zonsezo kuti mulimiyonso timpase zoyenera kuti akapanga chimangacho chizikhalanso chomvesera cost of production tingaipange manage bwanji now efficiency and effectiveness ya ma programs ngati amene wawa FISIP wanda pomuthandizano Malawi kuti amvetsese ndingopereka ujeni kuti muli ndi a minute kuti timalize program yathu iyi ndechonde use your time wisely. Ndimangofuna ndingopereka chithunzi chonena kuti ku Malawi kuno ngati tikufuna kuti tikolole 5 kg ya chimanga ndekuti mulimi amayenera kugwiritsa ntchito kilogramu imodzi ya fertilizer ndimene zilili pano nde mutayang'ana mtengo mutakuona kuti kilogramu imodzi ya fertilizer mwina ndi 4,000 kwacha pamene no 5 kg ya chimanga mwina kuti pasa 6,000 kwacha munjira ina ndekuti no mulimi pa fertilizer boka akupanga invest 4,000 kwacha kuti no akapeze 6,000 kwacha munjira ina ndekuti palibepo pamene popo phindu nzimene akamba wanda pano ndiye chimene ndipepese kwambiri nthawi yatha arefu pepani umonso ndi mmene tamalizira program yathu ya kulinji pano pa wireless ya Times asindopatsani mawu omaliza nthawi yathereratu pakadali pano ndikuyamikeni kwa basi achimwaza kuti tinali limodzi mu program yathu ya lero ya kulinji zikomo kwambiri yayi tikumanenso sabata ya mawa nthawi ngati yomwe ija mu program ina ya kulinji pano pa wireless ya Times mwakuma nonse ine ndileya malikano Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yao dija yenda panji nangangani zonyadisa sikulijani umboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwazuga panji nanga atanzile dio kukulijani kulinji tikudalila ino Oguliji